Бүгүн ийэ, аҕа күннэрэ. Ыал бас тутаах дьонноро. Ытыктыыбыт дириҥник, эҕэрдэлиибит истиҥник. Бииргэ буолар дьол түһэ. Дьүөрэлэр күүс, кэрэ. Дьулуур, тулуур, өй-санаа. Сиэттиһэллэр иллэһэ, ийэ, аҕа биир сүбэнэн. Оҕолорун кынаттыыллар, чыпчаалларга дабайаллар, тирэх көмө буолаллар, баҕарабыт күн сиригэр иккиэн өрүү баар буолуҥ, ийэ, аҕа тэҥ суолталаах күндү-мааны дьоннорбут. Бүгүн Сахабыт сиригэр күн күбэй ийэлэрин Российскай Федерация үрдүнэн аҕалар күннэринэн итиитик-истиҥник Нөмүгүбүт нэһилиэгин уонна куйаар ситимин нөҥүө көрөн олорор уонна истэн олорор истээччилэрбитин, ийэлэри, аҕалары барыгытын Түһүлгэ культура киинин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Онтон бүгүҥҥү биһиги көрсүһүүбүтүн, бүгүҥҥү биэриибитин аныыбыт биһиги амарах санаалаах аҕаларбытыгар. Дойдубут президена Владимир Путин уурааҕынан алтынньы ый үһүс өрөбүлүн Аҕа күнүнэн биллэрбитэ. Аҕа саамай улахан соруга саҥа үүнэр көлүөнэни иитии уонна сайыннарыы. Тус бэйэтин холобурунан ийэҕэ уонна аҕа саастаах дьоҥҥо ытыктабыллаах сыһыаҥҥа, үлэни өрө тутарга, айылҕаны таптыырга, бэйэтин норуотун уонна атын норуоттар култуураларын ытыктыырга үөрэтии, оҕону дьоһун, өй-санаа уонна эт-хаан өттүнэн чэгиэн киһи гына иитэн таһаарыы буолар. Онтон бүгүн биһиэхэ куйаар ситиммит нөҥүө ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиэхэ бүгүҥҥү аһаҕас кэпсэтиибитигэр сөбүлэһэ, сөбүлэһэн кэллилэр. Биһиги ыалдьыттарбыт, ол эбэтэр нэһилиэкпит, улуус, өрөспүүбүлүкэ сайдарын туһугар бэйэлэрин кылааттарын кииллэрсибит уонна күн бүгүнүгэр дылы кииллэрсэ сылдьар Нөмүгү нэһилиэгин киэн туттар үтүө холобур оҥостор дьоммут Бэдэр аҕа түмсүүтэ. Бу түмсүү салайааччытынан буолар Кузьма Кузьмич, Кузьмич Астреллин. Киниэхэ бастыҥ актыбыыстарынан, ол эбэтэр уҥа уонна хаҥас илиилэринэн буолаллар Алексей Николаевич Сопронов, Иннокентий Андреевич Тобонов. Кинилэр бүгүн биһиэхэ уже холбонон олорор буолуохтаахтар. Үтүө киэһэннэн бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара уонна истиҥ истээччилэр, көрөөччүлэр бары бааргыт. Мин иһиллэбин. Тоҕо эрэ мин кими даҕаны истибэппин, миигин истибэттэр быһылаах. Иһиллэбин да? Иһиллэҕин, Алена Алексеевна иһиллэҕин, Андрка Чөйдек. Сөп, иһиллэр да? Аха, ким да Алексей утары баар, Кузьма Кузьмич баар. бааллар. Сөп, аха. Алексей Иһиллэр, иһиллэр. Николаевыһы көрөбүн. Аха. Дорооболоруҥ. Дорооболоруҥ! Үтүө киэһэннэн! Амарах санаалаах аҕаларбытын өссө төгүл үтүө бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Уонна оттон саамай главное баҕа санаабыт диэн доруобай буолуҥ! Чэ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитин Махтал. саҕалыахайыҥ да? Сөп. Дьэрэ, мин бу түмсүү чилиэннэригэр уонна халайааччытыгар бастакы боппуруоспун биэриэхпин баҕарабын. Кузьма Кузьмич иһиллэр да? Саҥа холбонон эрэр. Үтүө Хатаммакка киэһэннэн. олорор быһыылаах. Аа, тугу эрэ холбоммокко олорор. Чочоона Алексей Николаевичтан ыйытыахха. Бастакы вопроспун биэрэбин. Аа, дьэ билигин кэпсэтиибитин, түмсүүбүтүн, түмсүүбүт туһунан кэпсиэхпит иннинэ кылгастык бэйэҕин билиһиннэрэ тур. Бу дьоммут холбонуохтарыгар дылы. Бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэр. Биһи бу Бэдэр аҕа түмсүүтүн где-то 2012 сыллаахха тэрийбиппит. Онно бастаан тэриллиитигэр отучча аҕа мустан оҕолорбутун хайдах ити компьютертаан иһин араарарга диэн сылтан тэриммиппит. Онно бастакы председателинэн ити Парфенов Дмитрий Васильевич буолбута. Уонна холбонно. Кузьма Николаевич холбонно. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Иһиллэбит да, эмиэ сатаммата. Пока Алексей Алексей кэпсиэл олордун дии бастаан. Ага. Алексей Николаевич кэпсиэл аха. Оттон бастакыбытын ол муҥха тэрийбиппит улахан оскуола оҕолорун кытта бу бэлэмтэ күөгүкүнэн муҥхалаабыппыт. Уонна ол муҥхалааммарын өссө оннон оскуолабытыгар көмөлөһөххө диэммит туох баар ити бырааһынньыктарга эгин онно онно көмөлөһөр көмөлөһөр да билигин тэрээһин тэрийэн аҕа күрэҕин тэрийбиппит оскуолабыт иһинэн аҕа уолун кытта Уонна муҥхалыыбыт, муус ылабыт постоянно. Сөп. Ол аата эһиги бу түмсүүгүт саамай сүрүн сыала-соруга туох буоларый? Уол оҕоттон дьиҥэ бастаан тэриллэрбитигэр уол оҕону аҕатын кытта тэҥҥэ сылдьарга диэн хайаабыппыт. Онтон бу кэнники сылынан били төрөппүттэр аҕалар хайыллар холоор уол аҕата суох оҕолор биһиги хайыыбытый диэннэр. Ону уопсайынан да барытын оҕолору оттон аҕа оҕо иитиитигэр диэн көмөҕө диэн тэҥҥэ сылдьалларыгар диэн ити күрэхтэһии интэриэбит. Онно ол аҕаларын кытта били Сороҕор бириэмэтэ суох иһин аҕалар бааллар эбит. Олорго ол оҕолорун чугаһатан биэрэр курдук темпалаах буолар. Сөп. Мин буоллаҕына манна биллэриэхпин баҕарабын. Убаастабыллаах көрөөччүлэргэ, истиҥ истээччилэргэ бу кэпсэтиибитигэр кыбыстыбаккаҕыт эрэ бэйэҕит интириэһиргиир боппуруоскутун биэриэххитин сөп. Сөп. Пока вопростаргытын бэлэмнии туруҥ. Онтон була мин Кузьма Кузьмичка вопрос биэриэхпин баҕарабын. Кузьма Кузьмич, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэн. Иһиллэр да. Бырааһынньыккытынан. Итии истиҥ эҕэрдэ. Махтал манна баар аҕалар эмиэ барыларын оттон эҕэрдэлиибин. Аҕа күнүнэн Уонна ийэлэрэ эмиэ эҕэрдэлиибин. Хасын ол аҕа күнэ уонна ийэ күнэ диэн эбит дии. Аҕа күнэ ол Россия киэнэ эбит, ийэ күнэ бу республика киэнэ эбит. Онон манна Оннук баар оруобуна аҕаларым эттик. эҕэрдэлиибин. Аҕалары ийэлэрэ барыларын эҕэрдэлиибин. Суох, Сөп. иһиллэр да Дьэ бу үчүгэй. манна Алексей Николаевич наһаа үчүгэйдик саҕалаата. Мин буоллаҕына билигин дальше вопростарбын эйиэхэ биэрэн иһэбин. Билигин бу түмсүү халайааччытынан эн буолаҕын. Сөп. Дьэ оччоҕуна халайааччыга маннык вопростаахпын. Бу түмсүүгүтүн тоҕо Бэдэр диэн ааттаабыккытый? Тоҕо ити ааты ылыммыккытый? Бу Бэдэр диэн аҕа Бэдэр диэн ааты туох диэн ааттаабыттар? Мин дьигинэн 2016 сыллаахтан аҕалаабытым. Иккис председатель буолан бастакы 2012 сыллаахха тэриллибит Бу Парфенов Дмитрий Васильевич уонна бу Сопронов Алексей Николаевич тэрийбиттэр эбит. Мин уже ыларбар 2016 сыллаахха туох буолбута. Уже Бэдэр диэн ааттаах этэ. Онтон толкуйдаан көрдüm Бэдэр диэн кыыл түргэн уонна өйдөөх кыыл. Ол иһин онон оннор ааттаабыттар дии саныыбын. Онон ол ааттаабыт дьонноруттан бастакы аҕалаабыт дьоннор олор билэллэрэ буолуо. Хата мин толкуйум маннык холура дии саныыбын. Кини бэдэр Ээ, диэн сөп. Ол аата? Аха. Ол иһин ааттаабыттар дии саныыбын. Түргэн Сөп. Ол түргэн аата? Мгм. Оннук диэн ааттаабыттар дии хатыбын. Бэдэр диэн ити оҕолорго чугас оҕус диэн хайаап. Холобур бэдэр кыыл. Ол аата бу түмсүүнү аан бастаан бэйэтин идеятынан хаҕалааччытынан Алексей Николаевич буолбут буоллаанги да? О, Парфенов Дмитрий Васильевичта бу Олор иккиэн били сүбэлэһэннэр, оскуолабыт да сүбэлэһэннэр 2012 сыллаахха тэрийбиттэр. Уонна бу 2016 сыллаахтан бу билиҥҥээҥҥэ мин саҕалаан ыыта сылдьабын. Иккис солбуйааччы, иккис председатель быһыытынан. Но бастакы тугун ол ким кэпсээбитэ буолуо, Сопронов Алексей Николаевич. Аха, сырдатта. Онтон бу хас биирдии дьиэ кэргэн, хас биирдии коллектив, хас биирдии тэрилтэ эбиһээт туох эрэ үгэстээх, тугу эрэ тутуһар абыычайдаах иҥин буолар. Бу эһиги түмсүүгүтүгэр оннук эмиэ туох эрэ үгэстэрдээх буолуохтааххыт. Ону баһаалыста сырдатыҥ эрэ. Оттон биһи үгэспит диэн туох баар? Оҕолору оҕолору иитээһин. Бытта оҕолору инбэлииттэргэ көмөлөһүн диэн, инбэлииттэргэ көмөлөһүн диэн. Оннук үгэстэрдээх. Оттон биһи били үлэ өттүнэн, спорт өттүнэн көмөлөһөммүт онно били муус ылааһына диэн, муус ылааһына Ньукуолун көҥүл оҕолорун үлэҕэ туохпут үгэспит элбэх. Онтуга пылаан биһиэнэ били туохтан саҕаланан бара турар. Күһүҥҥэттэн бу күһүҥҥэттэн хаҕалаатыбыт уонна эһиил бу биир сыллаа түмүкпүтүн уже былааннаа эһэбэ холобура. Муус ылаанта саҕалаан, муҥхалаан саҕалаан оннук үгэспит элбэх дигинэ. Этэрдээххин да? Аха, Алексей, эбиэххин сөбүй? Уонна били улаханнар аҕата оҕо иин оҕолор киэн көмө буола сатыыбыт улаханнык элбэхтик. Ол Дима киирдэ, Дмитрий Васильевич киирдэ. Кузьма Кузьмич, эһиги үгэскитинэн били туох буолааччы дии уонна саас аайы кырдьаҕастарга булт тарҕатааччыга этигин дии Ол туһунан кэпсээ. Аа, маннык кыһыҥҥыта ол кыһыҥҥыта ааскы туохпутун кырдьаҕастарбытын аата бутуйа диэн туох буччут бэлэҕэ диэн. Буччут бэлэҕэ буоллаҕына биһиги Ньукуолун күҥҥэ түһэннэр аатыбыт. Ол түһэннэрэ бити ол баар нөмүгү булчуттан кус ылабыт, балык ылабыт, ол оннук ыламмыт түмсүү кыттыһар курдук Манан кырдьаҕастарбыт наһаа үөрэллэр. Ити күнүн Ньукулай күнүн эһэллэр. Ол билбэт Маайа. Ол бу кэнники икки сыл пандемия буолан айылҕаҕа таһаарбатыбыт. Ол иһин бу икки сыл биэрдибит. Ити кустарын, ити бутахтарын, кымыстарын иһин онно тарҕатан биэрдибит. А так бу эһиил пандемия бүттэҕинэ, салҕаан бара туруохпут. Эмиэ айылҕаҕа таһаарбыт аһатыахпыт, онно кэпсэтэннэр, уруккулар санааннар наһаа үөрэллэр. Уопсайынан ити күнү ынырык кырдьаҕастарбыт кэтэһэллэр. Онон туһана бу барыларыгар улахан махталбын тиэрдэм. Эһиил эмиэ киирдик кустарын, балыктарын бэлэмнээтиннэр. Эһиил пандемия бүтэ айылҕабытыгар таһааран аһатыахпыт таарсы. Алексей. Онно Онтон бу күһүҥҥэттэн хаҕалаатахпына билиэн сотору муус ылааһын иһэн хаҕаланыа. Онно эмиэ оскуолабыттан пандемияттан аҕыйах оҕону ыламмыт эмиэ муус ылааһыны үөрэтээри гынабыт. Ону таһынан эһинчэ кырдьаҕастарбытын аҕыйахпыт инбэлииттэрбитигэр эмиэ муус таһаарыахпыт. Билигин 35 сылга таһааран муус тарҕаппыппыт тыраахтар тыраахтарынан. Онно эмиэ администрация, ыччаттар уонна биһиги оскуола оҕолоро буолан кыттыһаммыт. Былырыын үлэ бөҕөтүн ыыппыппыт. Аны быйыл саастарбытын, инбэлииттэрбитин эмиэ элбээтиннэриэхпит. Төрдөн киэн ыалга таһаарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оскуола оҕолорун хайааммын былааммыт элбэх. Онно эмиэ сааһылар кырдьаҕаспытын кырдьаҕаспытын холобура хорохпутун сааһылаабатахпыт. Бүөкээ сүппүт. Онно кэлбит мөҕүллүбүт. Быйыл буллаҕына сааным ырыа наадыйар. Муҥхабытыгар барыахпыт, а то пандемия мэһэйдээбит оскуолаларын илдьэ сылдьыа этибит. Былааммыт оннук, пандемия мэһэйдээбитэ муҥхалыахпыт, онно олорбутун илдьэ сылдьан эмиэ үөрэтиэ этибит буолла, хайдах балыктыыллары, хайдах муҥха түһэри эмиэ көрдөрүө этибит буолла. Бу пандемия биһа осуонан үлэбитигэр бу икки сылга элбэхтэ мэһэйдээтэ. Вот Алексей. Ону таһынан Дьөппөҥҥө таххан субуонньуктуу сылдьыбыппыт. Бастыы Дьөппөҥҥө таххан биһи онно оҕолорбут саастыы үөрэммит буоланнар хайдах мас хайытарын били көрдөрө таарыччы Алексей буолан, Тобоонум Иннокентий буолан, аҕа түмсүүлэр оҕолорбут дьиэ тахсан субуонньуктааппыт Бастыы Дьөппөҥҥө. Астыммыттар аҕай да. Астыммыттар Аны били аҕа түмсүүлэрэ кытта билсибиппит, аҕай киһи кэлбит этэйэ. Аны киирэн чубай кирдээммит кэпсэппиппит, ол анарааҕылары кытта. Ону киэмириттэн үөт ыалга мас хайдаммыт саалааппыт, тоһуйбуттара даҕаны бу самнараҥка дьөппөннөр. Оҕолорбут даҕаны Оҕолорбут даҕаны астыммыттара. Элбэх буоллаххына үтүө бэйэбит да. Соһуйбуттара уонна кыбыстыбыттара киэһэттэхпинэ. Биһиэхэ бу маннык Бу хантан нөмүгүттэн кэлэҥҥит бу биһиэхэ уонньуктааҥҥыт бу кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөҥҥүт олох үөрүү диэн астыммыттар аккай. Аны былырыын былырыын пандемия буолбатаа дуо 75 кыайыы 75 сыл этэ. Аны Алексей булан такыахтаа этибит былырыын. Погрузка аҕа түмсүүлэрин кытта мохсоҕоллоох түмсүүлэрин кытта кэпсэппит. Ол кэпсэтэммит элбэх буолан тахаммыт Василий Дьөппөнү күүстээх үтүө үтэхтээр эбит. 75 сыл этэ. Онно ол пандемия мэһэйдээммит былааммыт хаалла. А так дьөппөттөр дьуктара сводники ыраатта дьэ ону биһи тиийиэхпит диэн эппиппит. Ол иһин ити туохпутугар былааммыт ыһыллаабыта. Ол иһин пандемия бүттэҕинэ дальше ити тэрийиэсибитин эмиэ оккуппутун үөрэтэ таххаммыт сводниктаан үөрэтэ Анан Ону таһынан Ону таһынан Дмитрий Васильевич холбонно. Хэп истэбин аха. Аха, ону таһынан оттон былыргы үгэһэ традицияны хайааммыт били оҕолорбутун саас аайы балык ыамын иннигэр күөллэргэ били балык ыыта үөртэбит. Атын күөлтэн аҕаламмыт туохтарга күөллэрбитэ балык ыытабыт. Урут кырдьаҕастар, былыргы дьон кырдьаҕастарбыт оннук ыытаннар балыктарын тупсараллар эбит. Иэнэ ула билигин илимниибит, балыктыыбыт, күөллэрбитин тупсарбаппыт. Ол иһин били оҕолору үөртэ таһаарчам традиция курдук оҥоробут. Оннук ыыта дьыппыт Алексей. Иллэрэ ахыл этэ дуо? Ыыта дьон Ол иһин эһиил ону эмиэ былаанныыбыт. Бу дэриэбинэ баар күөллэрбитигэр барытыгар ыытар былааннаахпыт. Бу Түөрэ Гээҥҥэ Бааһы күөлүгэр, Оскуола күөлүгэр, Биэс күөлүгэр, Бэлэнтэйгэ ити биэс күөллэрбитигэр хаас ыытыахпыт диэн былааннаахпыт. Онон эмиэ туох баар аҕаларымны барытын кыттан оҕолорбутун илдьэ бараммыт, муҥхалааммыт, аҕалым балтыбытын ыытан күөллэрбитин тупсарыа диэбит буолла. Уонна үрдүттэн көрө сылдьаммыт, күһүн аайы иһит оҕолорбутун мунньаммыт, муҥхалыы тиийбит буолла. Оччоҕуна результаттарын уже көрөн үөрүү этилэр буолла. Бу ыыппыт балыкпыт маннык улааппыт дьэ холобура. Барда. Онно Аны Ону таһынан оттон оскуола иһигэр эмиэ күрэхтэһии аатын ыытабыт, байанай күрэҕэ диэн ыытабыт, хапсаайбытын ыытабыт, үрүҥ уолааны ыытабыт, булт күрэҕин ыытабыт, аҕа күрэҕин ыытабыт. Тобаҕа күрэҕэ иһин кыттаннар улуус киэн постоянно миэстэһэллэр. Бастакы, бастакы былырыын холобур Осиповтар дьиэ кэргэттэр бараннар бастаабыттара улууска. Уонна бу Прокопьев Дьэримиэйдээх үһүс буолбуттара. Онон ситиһиибит былырыын эмиэ үчүгэй да көрдөрүүбүт уонна Осипов Өлүөскэлээх бараннар республикаҕа үчүгэйдик достойно кыттан кэлбиттэрэ. Арыыча опыттара киирбэтэх. Ол иһин арыыча дьиҥинэн үс ыйы киириэхтээхтэрин опыттара киирбэххэ арыыча хаалын биэрбиттэрэ. Буонна команда кыттыбыта сүүрбэттэн да команда. Онтон сэттис тухаһыс буолбуттара буолаата. Көрдөрүүлэриттэн үчүгэй диэххэ сөп. Хата оннук ону таһынан ити күрэхтэһиилэргэ барытыгар спонсордыыбыт, аҕа түмсүүлэрэ. Онно ол бэдэр туохпутун эмбилиэмэбитин барытын иилэ сылдьабыт. Туох баар грамота бэдэр эмбилиэмэбитин барытын иилэбит. Ону таһынан Туох баа күрэххэ бардыбыт даҕаны былаахпытын туохпутун барытын тута сылдьабыт, бэдэр аҕатым сүтэ диэн, Нөмүгү нэһилиэгэ диэн, бу Алексей. Онно оҕолорбут иһин барыйдаатылар. Оҕолор наһаа үөрэллэр, мэдээк кэттэхтэринэ, хапсаайга кыайдахтарына олох аны үөрэллэр. Онно бириэмэбит туох барыта баар, көрүҥ аайы барыта үрүҥ уолааҥҥа туспа мэдээр, хапсаайга туспа мэдээр. Онно барыта бириэмэбит тугун иирэн иһэбит. Ону таһынан тосуока омут турбуппут, онтубутун иин барыта субонникка бардахпытын барытын кэтээн диэхпит. Вот Алексей. Ити туохтарбыт оннук буолан таххалар ити үгэстэрбит үгэстэрбит ситиһиибит то оскуола оҕолорун үөрдээһинэ оннук буолан таххар. Дмитрий Васильевичка үтүө киэһэ буолуохтун уонна киниэхэ эмиэ Түһүлгэ культура киинин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, аҕалар күннэринэн доруобай буолуҥ. Дьэ уонна мин Дмитрий Васильевич мааҕын ээ бу сорох дьоммут бонуохтарын иннинэ вопрос биэрбитим дии. Бу түмсүүнү все-таки Дмитрий Васильевич бу Алексей Николаевичтыын бастакы идея киллэрэннэр тэрийбит түмсүүгүт эбитти. Ону буллаҕына тоҕо иитиннэ Бэдэр диэн ааттаабыккытый диэн эһигиттэн истиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо атын тыл аатын ааттаабакка? Үтүө киэһэнэн барыгытыгар уонна бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Те 12 сыллаахха ити кырдьык Арсений Николаевич этэрин курдук оскуола түмсүү буолбута. Онно улаана маннык диэн уопсай задачабыт диэн маннык диэтэ. Аҕа буоллаҕына именно аҕалар оскуола оскуолата ыраата аллар биир даҕаны туохха мунньахха да кэлбэттэр оскуола тугар кыттыбаттар диэн идеялаах хайда эрэ оннук саҕаламмыта бастаан. Онтон буоллаҕына мунньусууппут отуттан тахса киһи кэлбитэ. Бары эдэр баай уолаттар кэлэннэр мунньахтаабыппыт оттон мунньах буолбута. Үчүгэй баатык. Ону туран диэн иэги бити диэн аты аттыntан талан таламмыт буланы бэдэр диэҥҥэ тохтооппут кэлэмит. Хайда эрэ үчүгэй баҕа курдук этэ. Бэдэр диэн билиҥҥээҥи да иһиллэр маладьыастар. Бастакы улахан хамсааһыммыт диэн аҕалар түмсүүлэригэр туох туох мукалааһын буолбута. Бэлэнтэй күөлгэ. Бэлэнтэй күөлгэ мукалааппыт. Онно буоллаҕына блогердар им бөҕөтө кэлбиттэрэ. Туох камералаах дьоннор бөҕө кэлэннэр диэби. Москваттан иһин Омо сириттэн иһин кэлээдиттэр корреспонденнар. Аа, кэлэн Сибээспит барда. Интернета сибээспит арах. Биир уутун аҕалар бастакы туохха түмсүүгэ үлэ баҕаны үлээн хайаан Онтон дьэ тирэх ыламмыт диэн курдук дии. Саҕаламмыта дьэ онтон байанай күрэҕэ буолбута саас үчүгэй баатык онно эмиэ кыттыы баа буолбута үөрүү бэрт олох саҕаламмыта бастакы Онтон билигин бу эдэр уолаттар Кузьма Кузьмич, Алексей Николаевич үчүгэй баатык салайан ити идеяллара киһи туоруттан көрөн астар уонна маннык аҕалардаах эппит диэн эмиэ киһи киэн туттаһан хайда эрэ маннык Ити холобуругар мин этиэхпин баҕарабын атын дэриэбинэлэр, например, ити аҕа түмсүү тоһоҕо дэриэбинэлэр ынырыктык ымсыыраллар. Эптэ. Ньүмүлэр хайдах барытыгар бастакы эллэҕэ диэннэр соһуйаллар эптэ. Бу хайдах манныгы дииллэр бунаайы. Онтон мин этэбин, ийэм маннык энтузиаст уолаттар баалар бары туураар илиилэрин ытыстарын уунан баран сылдьыбаттар, уолаттар буоллаҕына ото баҕаларынан барытын мунньаллар, түмэллэр диэммин хайыыбын буолла. Иччи элбэх күрэхтэһиини хайдах ыыталларый диэннэр эмиэ. Оттон кыдьы оннук аа. Ыйыталлар буоллаҕа дии. Ону эмиэ ити барыта ити уолаттар сүүрэн-көтөн бэйэлэр булан-талан муус буолан атыллар хайаан көмө бэйэ оҥороллор. Ол тугар счетугар барытыттан хотугу бэйэ олордоллор диибин хэптэ. Бэйэлэрэ үлэ бэйэлээх уолаттар диибин буоллаҕа дии. Отой сөҕөллөр уосанан дьоннор. Дьэ уонна бу үчүгэй баҕатык ити балыктааһын балыктааһын иһин ити тугар мин ити кыратык эбиэхпин баарабын иннэ. Направлениены арый туох оттугар хайыахтара. Би тыа дьоно буоларбыт быһыытынан буоллаҕына ити сылгыга сылгы иһин сүөһү өттүгэр эмиэ хайда эрэ туохтара эмиэ направлениены киллэриэххэ наада диэн. Ити хотоҥҥо да баран буоллун. Кыһын, күһүн, саас баазаларга оҕолору таһааран интэриэһинэй буолар. Ону көрбөтөх оҕолор бааллар буолла, например. Интен өссө дальше баран хайыахха наада быһыылаах уонна уонна улахан атын улуустары кытта эмиэ шефствоны хайыахха наада. Аҕалыахха наада дии саныыбын эптэ. Ол Хаҥалас иһин почти Кузьма Кузьмич ыллахха чыбар буоллаҕа Онтон буоллаҕына өссө дальше баран ити например Мэҥэлэр, ити Таатталар, Бүлүүлэр, Үөһээ Бүлүүлэр нуктар ото эмиэ ити просто түмсүүлээхтэр аҕалар диэн аҕа түмсүүлэрэ диэн баһыллаллар эбит. Ити аҕадах куораттарын даҕаны ылан көрдөххө эмиэ түмсэн эрэллэр эбит бу кэнники туохха сылларга. Онон үөрэбин уонна эҕэрдэлиибин аа так держать үлээн хамсаан иһин күүскэ буолуохпут. Эптэ. Аха, наһаа үчүгэй. Олус интэриэһинэй информацияны иһиттибит. Мин буоллаҕына, ити маған Кузьма Кузьмич наһаа үчүгэйдик тугу аһардан ааспытын дии. Ити өрүс уҥуордарга, дьөппөннөргө бараммыт көмөлөстүбүт диэн. Дьөппөннөргө онтон бэйэлэригэр инник аҕа түмсүүтэ дуу эбэтэр эр дьон түмсүүтэ дуу инник түмсүүлэр бааллар дуу оннук дьону кытта бу кырдьык Дмитрий Васильевич эппитин курдук опыт атастаһан шефство курдук ыытан иҥин инник үлэлэри холобура үлэлэспиккит дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Эбэтэр инники эрэ былааҥҥа баар. Иһиллэр да. Иһиллэҕин аха. Бу туохха биһиги хайааппыт били Дмитрий Васильевич сөпкө этэр. Ити оуппут диэн тахсыахха наада. Аны бастаан биһи били үлэбитин көрдөрдөхпүтүгэр ол көрдөрбүтүгэр бастаан Гыняхтаах аҕа түмсүүтэ тэринэргэ бу Алексей Николаевичтыын онно барар диэбиппит. Биһиги ыҥырбыттара. Николаевич баара, Свобода Иннокентий Андреевич баара, Наумов Александр баар, Нестеров Иннокентий баара, бу физкультура учуутала. Ол бараммыт анараа Буҥуйахтаахха били аҕа түмсүүтүн тэрийэллэригэр онно баран уопуппутун кэпсээппит. Онно куораттан айыы айыы каһадара бааллара, эмиэ аҕа түмсүүлэрэ. Олор иһин буоланнар манна мунньахтаабыппыт. Мунньахтааммыт ол биһи бэйэбит уопуппутун кэпсээбиппит, олор бэйэлэрин уопуттарын кэпсээбиттэрэ. Онно кэпсээннэр мунньахтаахха аҕарым ситин биһи тэрийсибиппит эмиэ. Онно эмиэ кылааппыппа. Ол кэнниттэн оннук күрэхтэспиппит. Сразу аҕа үчүлэрэ диэн, оннуттан айыы каатыгар тараммыт иккис миэстэ буолбуппут. Бу Алексей. Онно Ону кэнниттэн күрэхтэспиппит. Ити күрэхтэһии барбыта. Ол аҕа түмсүүлэргэ. Онтон ол кэнниттэн оскуолалара Погосскай бастакы оскуолата ол кэнниттэн биһигини эмиэ ыҥыран аҕа түмсүүтүн тэринэригэр эмиэ биһигини ыҥырбыта. Онно киирэммит бу эмиэ Алексей Николаевич Тобонов Викентий Андреевич Ломотис Соломов киирэммит онон бэйэбит уоппутун кэпсээппит маннык тэринин оннук гынын маннык гынын диэн бile барытын кэпсээппит. Аны интэриэһиргээбиттэр аккай ол мунньахтан эмиэ Аҕалар Кэлин аҕыйах оҕустар түөччүлэрэ элбэх оҕустар этэ А так ол Кэлиммиттэрэ кэпсээбитин эмиэттэн аа иин ол тэринэн толкуйдаах бараннар эһиилгитигэр муҥхаҕа иһин сылдьыппытча бары бииргэ. Аа эһиилигэр били гимназиялар таххыбыттара дьэ. Куорат гимназиялара олор таххыбыттара бииргэ муҥхаласпыттара оҕолорун дьэ тахханнар аҕалара ол тахханнартан чуобааты муҥхалаабыппыт үөрэн-көтөн барбыттара. Онтон эһиилигэр эмиэ кэлиэхтээхтэр этэ. Ону ити пандемия мэһэйдээн эмиэ тохтооллубут. Олион пока муҥхалаабакка дьыбыт. А так ити Булгунньахтаахха уонна ити Оҕусыйга түмсүүтүн тэрийсэллэригэр биһи туохпут эмиэ баар кылааппыт, буолбуппут иһин кэпсээммит олох тэриммиттэрэ. Билигин Павловскай үрдүнэн холобура бастакы оскуолаҕа баар, иккис оскуолаҕа баар, үһүс оскуолаҕа баар, төрдүс оскуолаҕа баар, десакка баар уонна Павловскайга түмсүүлэрэ. Алта түмсүүлээхтэр диэн Павловскайга. Покровскай иһигэр Павловскай иһигэр. Аһа, ону таһынан бастакы дьөппөҥҥө таххаммыт биир субботникты таайчыны таххаммыт эмиэ кэпсэппиппит. Аҕа түмсүүлэрин кытта онно эмиэ аҕыйахтар этэ. Ол аҕыйахтар этэ, онтон билигин уже элбээбиттэр. Кырдьаҕас кырдьаҕастар түмсүүлэрэ диэн кэлээдьиттэрэ. А так аҕа түмсүүтэ үчүгэйдик тэриллэ илик этэ. Аны эти муус ылабыт кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөбүт Ити кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөбүтүгэр ити мин былырыын ааҕан көрдүм холобура 35 сылга таһааран сүөкэлээбит кырдьаҕастарбытыгар муус таһааран инбэлииттэргэ кырдьаҕастарга кыаммат дьоҥҥо таххан сүөкээтибит ону ити хаһыакка да ааҕабын ити ватсапка да көрөбүн ити качыгааттар ылсыбыттар ити дьөппөннөр ылсыбыттар ити тохтурдар ылсыбыттар ити улахан ааннар ылсыбыттар ити Уже били көрөргө үчүгэй. Биһи аҕалаатахпыт чохолуоммус ылан били кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөбүт диэн. Ону саннар уже уже үтүктэн үчүгэй өттүгэр барбыттар уже дьиҥ кырдьаҕастарыгар уже көмөлөһөллөр. Ону таһынан иһити били кырдьаҕасыбытын дьукулун күннэн диэн аһатабыт дьэ байанай бэлэҕэ дьэ. Ону билигин уже ылсаннар улахан ааннар ылсаннар эмиэ оннук аһатар буолан эрэллэр. Уонна былырыын булгунньахтаахтар эмиэ ылсыбыттара ону. Уонна дьэппэннэр ийэ ылсаннар эмиэ эмиэ үчүгэй өттүгэр хайаан эрэллэр, тардынан эрэллэр. Онно биһи туохпут эмиэ кылааппыт баар, биһи саҕалаатахпыт дьэ барытын. Ити байанай бэлэҕэ диэн мус ити үллэрбитин, ону били көрө-көрө үттэллэр. Ол үттэллэр биһиэхэ үчүгэй холобура. Уже биһи саҕалааһыммытын, уже хас да дьиэбинэ аҕа түмсүүлэрэ уже биһини хайыыллар. Үтүктэннэр үчүгэй өттүгэр тардыһаллар. Анан оннук. Ата уонна Онтон холобура ити сөп-сөп истэбин аха. Горнай аҕаларын түмсэ сылдьыбытым, кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно били билэр уолум баарыта, аҕа түмсүүтүн председателэ, ол кини миин киллэрэн онно эмиэ хайаабытым. Бэйэм уолбуппун кэпсээбитим, аны ытык сэҥээрбиттэрэ. Маннык гынабын, оннук гынабыт, маннык гынабыт диэн. Олор буолла эмиэ активно кыттааччы биир икки дэриэбинэ эбит. Уонна аҕалар били улаҕаны кыттыбаттар эбит. Аны кэпсээммин эмиэ улаатан соһуйбуттара. Соһуйаннар олох астыммыттара аккай. Онон үөрбүттэрэ. Ону таһынан хайааппыт арбачыга. Иллэрэ аһы били Олег Ивановтуун манна бастакы улуусна спартакиада тэрийбит аҕа түмсүүлэрэ дьэ. Бу январь ыйга тоҕус дүүбүт дьэ. Онно мин Олегка тиэнэттэҕим дьэ. Давай аҕалары түмүөххэ улуус аҕаларын диэтим. Уонна давай улуусна спартакиада тэрийиэххэ. Ол тэрийэн бараммыт таарыччыны мунньахтыы таарыччы, бэйэбитин билсэ таарыччы хайыахха күрэхтэһиэххэ диэн бастакы спартакиада тэрийбит улуусна спортивнай өттүгэр. Бастакы спартакиада үчүгэй баадык барбыта. Онно уже алта да сэттэ да нэһилиэк кыттыбыта. Онно аҕалар кэлэннэр, чисто аҕалар кэлэннэр үчүгэй күрэхтэһэн хайанан барбыппыт. Уонна ол иһиилигэр буолуохтааҕын уже пандемия эмиэ мэһэйдээн пока тохтуу сылдьабыт. Пандемия бүттэ даҕаны иккис спартакиадабыт оннук тэрийиэхпит дьэ. Уонна били былааным диэн туох. Улуус аҕатын бартын түмүөххэ наада. Уонна бэйэтигэр көмөлөсүһэн холобура арааһын былааным элбэх игинэ. Ону былаанныыбын уонна улуус аҕата улуус аҕаларын түмсүүлэрэ бары маннык түмсүүлээх буолуохтун наада диэн түмэхтиибин. Биир көрдөхпүнэ холобура Поволжьедарбыт диэн туспа бара сылдьаллар, онтон хомойобун, киэһэ эттэхпинэ. Кыһыйабын даҕаны. Ээ, ол иһин хайыыбын, кыһыйабын киэһэ этэбин. Ол иһин били түмүөхпүн баҕарабын, улуус аҕаларын түмүөхпүн баҕарабын. Оннук. Олус үчүгэй идеялаах эбиккит Кузьма Кузьмич. Онтон ити баҕа санааҕыт эбиһээт туолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ баҕалаах киһи баҕанаҕа ыттар диэн мээнэҕэ эппэттэр дии. Холобура бу Бу өссө ити бастакы спартакиаданы бу пандемия иннинэ тэрийбиппит диэтигитти. Иннэ дьэ уопсайынан улахан мероприятияны тэрийэргэ туох барыта үп-харчы өттүнэн эргиэрди. Ити өттүгэр холобура биһи бу кулууп үлэһиттэрэ буоламмыт дьэ бэккэ диэн билэбит. Итиннэ эһиэхэ саамай күүс-көмө буолбут дьоннорунан, спонсор эҥин өттүнэн холобура кимнээх буолбуттарай? Дуу эбэтэр барытын бэйэҕит күүскүтүнэн диэн тэрийбиккит дуу? Ини сырдатаҕыт да? А, би онно диэн боруоста спартакиада тэрийбиппит, онно барыта бэйэбит күүспүтүнэн. Оттон дворец спорта медалин бэлэмнээбитэ, уонна бэйэбит взнос төлөөбүппүт, уонна били улахан билии суох. Боруоста медаль грамота күрэхтэстибит, кэпсэттибит. Бу бугуйахта аҕалара бааллар, тохтур аҕалара бааллар, Өктөм аҕалара бааллар, аҕалара бааллар, мохсоҕоллоохтор, мөҥүлэр, тоҕурушайдар. Элбэх этибит онно. Ону били түмсэрмит, куораттаһыммыт, бэйэ-бэйэбитин кытта билсэммит үчүгэй баата холобура. Билигин уже көрдүн да уже билсэҕин, уже кэпсэтэҕин, хайыыгын, опыт атастаһаҕын иһин оннук. Ол иһин Онтон пока улахан имбирис наада, главное биһи түмсүөхпүтүн эрэ наада. Холобур, оскуола иһинэн буолар мероприятиеларга бу аҕалар бары түмсүүлээхпит. Онно бэйэбит төһө баҕарарынан харчы быраҕанынан ол харчынан холобур приз оҥорооччубут. Ити Нэмик оскуолатын буолар иһигэр мероприятиеларга холобур. Онтон Хайа диэппит спортсмен года оҥорор диэппит еще баата Сыл түмүгэр ол кыыстаах уолга спортсмен года диэн приз туруора сылдьааччы. Онтукабыт эмиэ бу пандемиянан сибээстээн тохтоон турар пока. Ол спортсмен года диэн кыратык сырдатыҥ эрэ. Аа, итиннэ буолбут. Холоор ити ыһыл түмүгүнэн холоор лучший спортсмен бэрээдэктээх оҕону уонна активист оҕолору таламмыт. Онтон хайыбыт куоластааммыт икки кыыстаах уолу булабыт. Онно тугунан эмиэ били хаччынан кыттыһар буоллахпыт ол бирииспитин онно анаабыт олорго. Хатынан бырахсабыт. Хатынан бырахсан бараммыт учууталлартан били үчүгэй спортсменнары үчүгэй бэрээктээх оҕолору ылабыт. Олорон били аҕа түмсүүлэрэ олорон Алексей Тобонов ити учууталлар им буоламмыт олорону сүүмэрдибит Боҕаа биэрэбит. Алло. Иллара. А, ситэр. Звук хүттей. Алена звугун холбообокко бээтэ. Микрофонун холбообокко бар. Э, вроде. Ага. Кэллэ. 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 Кэллэ дии. Аха. Аха. Эти тугу наһаа үчүгэй конкурсу кырдьыктарыйбыт эбиккит. Кыыстаах уолу биир кыыһы уонна биир уолу лаата саамай бу достойный диэҥҥит бу кинилэргэ туох кыайыы кыайыыны биэрэҕит. Биэрэн. Аха, ол күрэххит биирдэ эрэ буолбута да, уонна уже пандемиябыт кэлэн хаалбыта да? Иккитэ. Иккитэ буолбута, икки сыл буолбута. Иккитэ буола сылдьыбыта. Аа, бу оскуола иһинэн буолла да, Нөмүгүбүт оскуолатын иһинэн да? Оскуолатын иһинэн. Наһаа үчүгэй, олус интэриэһинэй күрэҕи ыыта сылдьыбыт эбиккит. Тими ханна сылдьыбытым эбитэ буолла? Как всегда театрдар онно репетиция бää буолан баран сылдьыбыт буолуохтаахпын, тоҕо эрэ истибэтэхпин. Аха. Сөп. Аха, бу спонсорство өттүгэр эмиэ наһаа үчүгэй олох идеялаах эбиккит. Бэйэҕит күүскүтүнэн, бэйэҕит кыаххытынан дьэ бу тэрийбит күрэхтэргитигэр кырдьык бэйэҕит бирииһи туруораргыт хайгабыллаах хайҕабыллаах тоҕо диэтэххэ биһи эмиэ тэрийээччилэр буоламмыт дьэ ити вопроска кэлэн олох иҥнэ аалааччыбыт. Аны эйгэ оннук курах постоянно спонсордыы буолан главное биһи оҕолор үөрэллэриттэн онтон биһи дуоһуйа ылабыт диэххэ сөп. Бу грамота ону таһынан бири сыллылар уонна ити бээлэрин тургутуһан көрөллөр була. Ол иһин хапсаҕайга да буоллун, онно кубуруйа да буоллун уонна сыһыл эн буоллахтарына вообще үөрэллэр. Эмиэ улахан ситиһии курдук олорго. Ярыкте. Оннук. Оҕо көрөн үөрэнэр, үтүктэн уһуйуллар, ыйыталаһан билиини ылар, кыттыыны ылан билиитин чиҥэтэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Мин буоллаҕына бу хоһоону мээнэ аахпатым эһигиннигитигэр. Бу наһаа элбэх күрэх бөөтүн ыыппыккыт, элбэх күрэхтэргэ кыттыбыккыт, бэйэҕит спонсордаабыккыт. Дьэ бу күрэхтэртэн саамай улахан, саамай өйгүтүгэр хаалан хаалбыт күрэххит ситиһиигит эһиэхэ ханнык буоларый? Ону сырдатыҥ эрэ. Саамай маннык санааҕытыгар дьэ бу кырдьык табылынна диэн, маннык өссө күүскэ оҥоруохха наада эбит диэҥҥит. Ханнык күрэххит буоларый? Ситиһиибит дуу или күрэхтэһиибит туга дуу? Ситиһиигит эмиэ, күрэхтэһиигит түбүгэ эмиэ. Хаамый үчүгэй күрэхтэһиибит. Антон күрэхтэһиилэрбит тэҥ курдуктар. Бу хапсайбыт даҕаны, мунукобуруйабыт даҕаны, бу улууска даҕаны бартыа республика да тиийэ билиннибит. Бу Нөмүгү оскуолата, Нөмүгү аҕа түмсүүлэрэ бары үчүгэйдик биллилэр. Ол ситиһиилэрбититтэн грамоталарбыт да туоһулууллар. Ону таһынан ити улахан республиканскай конкурсу кыайаммыт бу оскуолаҕа биэн тыһыынчалаах грант ылбыппыт. Ол республикаҕа кыайаммыт ол грант ыланнар оскуола ол гранынан туох атласпыта, аппаратура атласпыта. Алексей. Эй! Бу биһи Бу үлэбит хас сыллаахха? Бу 2019 сыллаахха. Пандемия иннинэ. Пандемия иннинэ. Биир ситиһиибититтэн ол управление образования улуус кииниттэн бу үһүөн махтал грамота ылбыппыт. Аны таһынан оттон улуснай грамоталары да баттаабыппыт. Республиканский мэрээлэрэ да буолбуппут, человек года да буолбуппут, да бириспит, ситиһиибит, үлэбит түмүгэһи көстөн оннук ситиһиилэр ыллыбыт диэхпитин сөп. Дьэ, Алексей. Уонна ити били Айыы кыһата тэрийэр күрэҕэр кыттыппыт биирдэ эмиэ. Онно оҕолорбут холоор капкан диэни билбэт, туох диэни билбэт оҕолор этилэр. Онно эн уолуҥ эмиэ баара диэн. Онно ол үчүгэй ити булчут киһини Чупров Ганяны ыламмыт капкан иитэргэ, туһах хайыырга ити адьаха көмөлөспүтэ. Уонна ити Брызгаев Һааска костер отторго үөрэппитэ. Тэнник гынаннар оҕолор үөрэн-көтөн баран кыттыспыппыт. 12 хамаандаттан уопсай түмүгэр төрдүс миэстэ буолбут. А так ол костюрбутугар үһүс буолбут уонна ол эстафетабытыгар иккис буолбут. Онно ити боппуруостарбытын онно хайаабатахпыт. Аһара аһара били туох гынан үөрэтээсиппит оҕолорбутун били ыарахан боппуруостара буолуо диэммит Байанай туһунан иһин үөрэппиппит. Онтукабыт буоллаан баара суох ол кус кустар ааттарын туохтарын иһиннэбит боростуой боппуруостар эбит. Онно хаалбыттара. Эбит. А так ол кэнниттэн эмиэ ити кыра оҕолору ыннара өрүс уҥуор этэ ити полярнай туохтаах күрэхтэһиигэ онно баран эмиэ иккис буолбуттара быһалаа. Ата инник күрэхтэргэ үчүгэй оҕолор Айдакка үөрэллэр, астыналлар онно ити мас хайытарга үөрэтэн үөрэнэннэр ити капкаан иитэргэ үөрэнэн айдакка хайдаллар аҕай быһалаах биһанаабытыгар үөрэллэр аайы күрэхтэһигин. Наһаа үчүгэй дии. Истэргэ олус үчүгэй. Онтон дьэ бу эһиги уже маннык бу кэпсээҥҥитин иһиттэххэ даҕаны, эһигини көрөн даҕаны кырдьык олох улахан опыттаах аҕалар буоллаххыт дии. Бу түмсүүгүтүгэр олох эдэр аҕалар бааллар дуу? Эдэр аҕалар киирдилэр дуу? Киһи туохпутугар эдэр аҕалар пока суохтар, ата былааҥҥа бааллар, эдэр аҕалары диэн уже хайыахпытын наада, бэйэбитигэр тардыахпытын наада. Уопуппутун кэпсээммит, хайааммыт, үлэтэммит, бииргэ дьоммут Кэнники олор салгыы этэр була биһи бу үлэбитин сотору баҕар бэтэр аҕатын сүүттэн уларыйыахпыт уонна этэр аҕаларга дальше үлэлээн диэммит дальше ыытыа була. Бу былааҥҥа оннук баар эдэр аҕалары бэйэбитигэр тардарга диэн. Пока пока кэлэ Аны этэттэн аҕалары түмэргэ Эйдэх оҕус мунньаркаҕа ньиэккэ. Ол диэн билим оннук постепенно кыра-кыралаан эдэр аҕалар оннук өйдөөбүтүгэр төрдүн иһэхпит. Онуттан бу туох баар күрэхтэрбитигэр, туох баар субботниктарбытыгар, туох баар үлэбитигэр барытын илдьэ сылдьаммыт үлэлэтиэхпит уонна оттон уопуппутун көрдөрүөхпүт. Маннык, маннык, маннык. Уонна үлэлээн да бүттэхпитинэ, олорго иһин биир көмө, постоянно көмөлөһө сылдьыахпыт, сүбэлии-амалыы сылдьыахпыт олорго. Если үлэлээн бүтэр түбэлтэбитигэр. Ол диэн эдэр аҕалар диэн оннук гыныахпыт. Онтон мин санаабар, маннык уже олох темпатын ылбыт, уже элбэх опыттаах, элбэх ситиһиилээх түмсүү тохтуура, тем более халайааччыта тохтуура, мин санаабар олох сатаммат диибин. Өссө даҕаны эрчимнээх эдэр аҕалар буоллаххыт дии. Только олох эдэр аҕалартан опыппыт улахан буолла дии, элбэх буоллаҕа дии да. Дьэ бу маннык опыттаах аҕалар дьэ тус бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр бэйэҕит уолаттардааххыт. Бытта. Уолаттаргытын дьэ хайдах иитэн такайан таһаараҕытый? Миэхэ баһаалыста бу уонна бу көрөөччүлэрбитигэр дьэ секреткитин диэххэ дуу, дьэ албастаргытын диэххэ дуу, хайдах уолаттаргытын иитэҕитий? Тэбис тэҥҥэ эһигини кытта балыкка сылдьаллар дуу, тэбис тэҥҥэ бу күүстээх үлэҕэ сылдьаллар дуу, маска, окко бу барытыгар. Мин буоллаҕына мин буоллаҕына түөрт уоллаахпын. Эп. Аха. Түөрт уоллаах буоламмын ити улахан уолбуттан хаҕалааммын, ити Юраттан хаҕалааммын, кыра уолбар да Лешаҕа да хаҕалааммын, маннык хадьыбын. Юраны холобура кыра эрдэҕиттэн бэйэбин кытта илдьэ сылдьыбытым. Тыа буоллахпына, куобахтыы онно дьаадьабын, муус ылааһына буоллун онно дьаадьабын. Дьэ барытыгар дьаадьар этим. Ол дьаадьаммын дьэ ону кэпсиибин, маннык гыныма, оннук гыныма, сүбэлиибин, абалыыбын холобура. Уотабын оннук иитэр этим. Ол ити уолум улаатта, онтон иккис уолум уже улаатан кэллэ. Ол иккис уолбун ыламмын эмиэ оннук. Иитэн-такайан, бэйэбин кытта илдьэ сылдьан үллэтэн. Аны үллэтэрбэр буоллаҕына олох эстиэхтэрэ үллэпэппин холобура. Холобура бүгүн маны бүтэрин, бүтэрэн бараҥыт спокойно баран оонньоон дьиэбин. Онон холобура оҕо дьоммун анырты эмиэ үлэлиир буллахпыт. Оҕолор буллаҕына оонньуу бара ааллар табаарыстарым. Аны били кыһайабын. Мин үллээ-дүллээ буолабын. Оҕоторум була бара аал. Холобура барахсаны. Аха, амсыыра. Аха, ол иһин мин билигин оҕолорбор маннык гынабын. Бу үлэҕитин бүтэрин, уонна спокойно баран оонньоон дьиэбин. Уонна баччаа кэлээрин дьиэбин. Онну гынаммын иһит оҕолорбун ону үөрэтэммин билигин түү-түү-түү бэрээдэктээх оҕустар диэхпин сөп. Уонна үлэттэн толлубаттар, үлэлииллэр диэхпин баҕарабын. Ол дьоммун дьэ ону-маны били кэпсиибин, ону куһаҕан туохха кыттыһымаҥ, бу табаҕы табахтаамаҥ, арыгыны иһимэҥ диэн били сүбэлиэм-амалыы сылдьабын. Ол иһин оннук оннук тыаҕа бардахпына олохтуу бардахпына барытын кэпсии сылдьабын. Манан маннык быраҕын, маһа соҕуруута хотута бу өттүгэр баар чэй өрөөһүнү куһун мас хайатын көрдөрөбүн, костербат хобун, чэйдиибитин онно хайыыбыт. Оннук окко буоллун, оккойон бартын дьаһалдьа хараабылдатан, улааппыттарыгыттан от оҕустара, оннук. Аны бэйэбэр манныттан оһохтоохпун, ол оһохпун конечно оһоххо оттоммун иннинэ оһохпун үөрэтэбин. Мас хайатаҥы маннык киирэн оттун диye. Уолаттарбын маннык илдьэ сылдьабын. Мин түөрт уоллаахпын, диэн ити кыратарым улааттахтарына эмиэ мууска туохха барыта илдьэ сылдьам, булка балыкка барыта илдьэ сылдьам, ол эмиэ үөрэтиэм, такайыам ханна диye. Хаһан да мөхпөппүн, кыыһырбаппын. Буруй оҥордохторуна спокойно олорон кэпсэтэбин. Оннук кэпсэттэхпинэ оҕо наоборот үчүгэйдик киирэр. Онтон оккон кырбаан үөрдэххинэ оҕо наоборот өсөһөр уонна төттөрүтүн оҥоруон сөп дии саныыбын. Ол иһин хаһан да мөхпөппүн, спокойно олорон кэпсэтэбин. Оннук гыннаххына оҕо туга үчүгэй буолар, итиитэ үчүгэй буолар быһалаах дии саныыбын. Оҕолоргутун холоор эдэр ыал аҕаларга холоор этиэм этэ. Ити бултуу иһин бараргытыгар үчүгэйдик оҕолоргутун дьэ дьэ холоор холох аҕалар илдьэ баран бараннар аргылыылларын иһин көрдөрөллөр. Ону сөбүлээбэппин холоор мин бэйэм. Оҕо оҕону аһыыр иһин буоллаххытына илдьэ барымаҥ лучше булка бараргытыгар. А так уол оҕо эбэһээт аҕатын кытта булка сылдьыахтаах дии саныыбыт. Уонна ити муус улааһыныгар туохха наадьа кыра-кыратык үөрэтиниэххэ наада. Оннук даҕаны үчүгэй баар. Оттон уонна ити оҕолору хайааччы холобур сайын ити каникулларын бириэмэтигэр холобур үс-түөрт оҕону ыламмын биригээдэ тэрийэн үлэлэтээччибит. Холобур душ оҥоробут, ити туох веранда оҥорооччубут. Онно хамнастыыбын иһин хайыыбын онно ол устур-устуурга, урбанан туттарга үөрэнэллэр, алдьархай астыналлар аҕай. Оттон үөрэр буоллахпыт. Тутуу өттүгэр сыһыараҕын дьэ. Кэнники бэбэрин наадалаах холорба. Ханьылларыгар. Ити Алексей эппитэ эмиэ сөп курдук. Ол били бултуу бардахтарына аһыы утаҕы оҕолору көрөн турдахтарына иһимиэхтэрин наада дии саныыбын. Онно истэхтэринэ оҕолоругар били өйдөрө хатанан хаалаабар. Бу итирэн баран ити аҕата иттигит көрөргө куһаҕан баа буолла. Ити Алексей эмиэ сөпкө эттэ. Ол иһин оҕолоргутун ити барар буоллаххына ити арыгы өттүгэр иһин маннык хайыы сатаама. Хайыы сатаама. Оҕолоргутугар оннук көстөйөн сатаама диэхпин баҕарабын. Алена бүттэ да? Алена бүттэ була. Бары oldu ola. Киэн эрэ хааллыбыт Аха, кыратык ити арахсан ыллым. Арахсан ыллым иһиллэбин да? Аха. Наһаа үчүгэй сүбэлэри иһиттим, наһаа үчүгэйдик иитэр эбиккит оҕолоргутун. Аха, ити Алексей Николаевич булка иитэ сылдьабын диэтиҥ дии? Ити булка иитэргэр туох сиир Аа, туох эрэ сиэрин-туомун тутуһар буоллахпыт дии. Арааһа оннук хас биирдии то саха эр бэрдэ тутуһар сиэрдээх-туомнаах буолуохтаах. Туоҕу именно тутуһаҕытый, хайдах хайдах тыаҕа, булка, сыһыаҥҥа сылдьарыгар, сыһыаннаһарыгар үөрэтэҕитий кылгастык. Так холобур бултуу тиийэн баран ол костер караты костер тиийэн баран хата үөтэбит Байанайтан көрдөһүүгэ айылҕаны харыстыы сылдьарга особенно ити мусордарбытын иһин тэптэр аҕаларбыт онно өйдөөбөттөр этэ бастаан бу бөҕө тоҕо дьаҕарабыт идиотты тэптэри иһин диэн ону онно илдьээттаххына холоор ыраас буолар айылҕа диэн тоннук курдук Онно Хас хартыыны бартын быһаараҕа. Аһаа Онно хороҕор олорбокко кэлэҕин. Ону эбэһээт өлөр диэн буотах холоор айылҕа сынньанан кэлэн Байанай бэристээнэ бэссэн диэн үөрэтэбит. Оннук курдук. Сөп. Аһаа, онтон биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит бааллар иккистээн холбоммут холбоммут түгэммитигэр арааһа ким эбит өссө вопростаах дуу бааллар да вопростаах баһаалыста вопроскутун биэриҥ диэн этэбин ити аата Хас көрөөччү бары Так, уопсайа хас Уопсайа аҕыс көрөөччү баар. Мин иһирэйбин көрдөрбөххөр этэбин да. Аһаа, этин-этин. Мин Варвара Семеновнабын сөп. Оскуола оскуолаҕа оҕону иитиигэ директоры холбуйааччытабын. Уонна бу мин үлэлиэхпиттэн аҕа түмсүүтэ бу Кузьма Кузьмичтаах оруобуна тэҥҥэ үлэлээн саҕалаабыппыт 16 сыллаахтан. Уонна бу биһиэхэ бу мин үлэлиирбэр аҕа түмсүүтэ улахан көмөнү оҥорор оскуола биһиги кинилэр көмөлөрүнэн ити «Счастливая семья» диэн конкурска бастакы миэстэ буолбуппут. Уонна ол 5000 наҕараадаламмыппыт. Ол ону таһынан элбэх конференцияларга кэпсииллэр, кинилэр республикаҕа уже биллэллэр диэххэ сөп. Уонна биһиги эмиэ бэйэбит кэпсиибит, бу оҕону иитэр отдел уонна билигин бу сүүрбэ чыһылаҕа эмиэ республикаҕа ИРО ИПК ыытар кутуоҕугар семинарыгар круглый столга ыҥырыллан олороллор. Биһиги эмиэ бу сүүрбэ биир чыһылаҕа эмиэ кэпсиэхтээхпит. Ол, ол курдук ити кинилэр били кинилэр көмөлөрүнэн биһиги оҕону иитиигэ биһиэхэ эмиэ кинилэр күүс-көмө буолаллар. Уонна кинилэр ити идеялара инэн же бүппэт һээп элбэх баҕайы ити түөрт костяк маннык түөрт былааҥҥа түөрт эбии элбэх баҕайы идеялардаахтар ону кили киллэриэхтэрин баҕараллар даҕаны бу пандемия мэһэйдиир ону кини өссө элбэх дьигинэн тэрээһини ыытар ыытыахтаахтар этэ дьигинэн Ол иһин мин ити просто кинилэргэ махталбын тириэрдэбин диэн мин этиэхпин баҕарам. Махтал. Сөп. Кырдьык даҕаны олох оскуола коллективын кытта ыга ыгым олох сибээстээхтик үлэлииллэрэ бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр олох барыта биллэн таҕыста. Мин бу кэккэлэһэ олорон кулуупка даже олороммун эрэ хайдах курдук үчүгэй тэрээһиннэри бу ыыппыккытын, бу кыайыыгытын, хотуугутун истибэтэхпиттэн хайда эрэ бэйэм кыбыста санаатым. Ис сүрэхпиттэн бэйэм тус дьиэ кэргэним аатыттан кырдьык бу маннык олох идеялаах, маннык күүстээх санаалаах дьоннор баалларыттан олуһун үөрэбин уонна эҕэрдэлиибин кыайыыгытынан хотуугутунан уонна инникитин өссө күүстээх үлэлэри ыыта туруҥ уонна мин маннык диэхпин баҕарабын. Түһүлгэ культура киинин кытта уонна Нөмүгү норуодунай тыйаатырын кытта ыга сибээстээхтик тэҥҥэ бииргэ үлэлиэхэйиҥ диэн этии кииллэрэбин. Ок! Ону буоллаҕыттан Именно бу оҕо иитиитигэр, иитиитин боппуруоһугар бу аҕалар түмсүүлэрин, даже бу ийэлэр түмсүүлэрин кытта хаддар эмиэ улахан киэҥ былаан ылынан, кырдьык даҕаны бу нөмүгүбүтүн, нөмүгүбүт оҕолорун, нөмүгүбүт дьонун сайыннарар, аатырдар туһугар бары биир күүс-көмө сомоҕо буолуохайыҥ диэн кырдьык этии киирдэ, идея киирдэ бэйэбэр. Бииргэ үлэлэһиэхэйиҥ диэн бу маннык идеялаах дьону кытта олох үлэлиир баҕа кырдьык олох бэйэтинэн көбөн тахсар эбит. Сөп уонна өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бириэмэбит төһө хаалбыта буолла, мааҕын бастакы биэриибитигэр бириэмэбитин да көрбөккөбүт тахсан хаалбыппыт дии. Өссө ким эмит вопростаах эмит өссө вопростаах дуу, туох эмит ыйытыктаах дуу? Это пожелание. Пожелание. Хорошо. Августа Ивановна, да? Араха или сыыһа кимир түһэттим до? Аха, пожелание. Это баҕа анаабынан тиэрдиэхпин баҕарабын уолаттарга, Алексейга, Кузьмаҕа, Дмитрийга уонна Иннокентийга түөрт улахан ыал аҕалара олус үчүгэйдик оҕолорун уолаттарын иитэ сылдьалларыттан оттон истэммин барытын киэн туттабын уонна оттон кинилэр кырдьык оттон билигин эдэр да аҕаларга уонна орто да саастаах аҕаларга эһиги холобур буолаҕыт бэйэҕит тутта сылдьаргытынан чөл олоххутунан үлэҕитинэн-хамнаскытынан Онон инникитин үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна ити Дмитрий Васильевич эппитин курдук ити сылгыга уонна ынах сүөһүгэ оҕолору сыһыарыахха наада. Эдэр ыаллар холобура сүөһү, сылгы ииттиэххитин наада. Хотоннонуоххутун наада, ас-үөл программатын олоххо киллэриэххэ наада. Холобура, натуральнай аһынан оҕолоргутун иитиэтигит буоллаа дии. Биир-икки ынаҕы тутар кыахтаах уолаттаргыт, оттуур ходуһалааххыт, кэргэттэргит уонна дии аҕа саастаах аймахтаргыт бары ходуһалаахтар этэ. Онон бэйэҕит эмиэ сүөһүлэнин, сылгыланын, сибиинньэтэ ииттин, куурусута ииттин, оҕуруоттанын уонна оҕону үлэнэн иитии ити үчүгэй эрэ түмүктээҕин бэйэҕит кэпсии олороҕут дии. Онон баҕарыам этэ ити оскуола да оҕолорун холобура экофермаҕа тиийэн дояркалары солбуйан бостууктары холбуйан ити урук оҕолор хаарыйан түһэрэллэр этэ дии. Оннук курдук оттон производствоҕа арааһынай үлэ элбэх буоллаҕа дии. Онно ити оҕолору оскуола оҕолорун кытта кытын кытыннаран билигин оҕолорбут билбэттэр сылга хайдах аһатарын даҕаны сорохтор билбэттэрэ буолуо. Ону дальше үөрэтин диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна эһиэхэ ситиһиини, дьолу-соргуну, доруобай буолун. Махтал. Онтон биһиги эмиэ бу чэ арааһа кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэр быһылаах. Түмүктэниэн иннинэ үспүөйдээн этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги культура киинин тэрээһиннэригэр онлайн күрэхтэрбитигэр үс араас күрэҕи билигин Инстаграм страницатын нөҥүө ыыта сылдьабыт, сайтпыт нөҥүө. Ол онно биһиэхэ саамай күүс-көмө буолбут спонсор быһыытынан бу бүгүҥҥү ыалдьыппыт аҕа түмсүүтүн салайааччыта Кузьма Кузьмич Остреллин бу күрэхтэрбитигэр үс кыайыылаахха харчынан бириис олохтоон турар. Онон биһиги олох улахан махталбытын тириэрдэбит уонна инникитин даҕаны бииргэ үлэлэһиэхэйиҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уонна бу бүгүҥҥү биэриибитигэр сөбүлэһэҥҥит, бэйэҕит опыккытын бу көрөөччүлэргэ үллэстэҥҥит, ыалдьыттаабыккыт иһин, бириэмэҕитин харыстаабаккаҕыт холбоммуккут иһин барҕа махтал буоллун. Уонна тон көрөөччүлэрбитигэр эһиги баҕа санааҕыт бүккэ. Онтон бу эһэ курдук бу Варвара Степановна Степановна Семеновна Семеновна эппитин курдук бары түмсүүлээхтик маннык дальше үлэлиэххэ. Бу биһи үлэбитигэр бары поддержка буолаллар, бу администрациябыт да поддержка буолар, бу оскуолабыт да поддержка буолаллар, бу ийэ түмсүүтэ да поддержка буолар, бу тирэхтэрбит поддержка буолаллар. Биһи онно олор көмөлөһөр буоланнар, олор туох буоланнар биһиэхэ бу үлэбит эмиэ ситиһиилээхтик таххар. Бу оскуолалар оҕолорун каньылла администрация бу техникатын хааччыйар, кэпсэтэрбит бу ийэлэр эти байыанный бэлэҕэр диэн аспыт астаан биэрэллэр. Онон бары түмсүүлээхпит. Онон бу түмсүүбүтүгэр билигин культуралыы тэрээһини тэһэбээстэйиэхпит уонна дальше бары түмсүүлээх буоламмыт уонна сайдарын туһугар дальше үлэлиэхпит диэн санаалаахпын. Алексей Оннук баабыттан бары бииргэ үлэлиирбит ордук. Уонна өссө биир этиилээхпин. Бу түмсүүлэр бары мунньустаммыт, үчүгэй баайдык олорон кэпсэтэр киһи эмиэ үчүгэй баҕалыыта уонна туһугар үчүгэйдик үлэлиэхпитин наада. Бу түмсүүлэр Төгүрүк остуол билиэн де. Билиэн аха. Мин этиэхпин баҕарабын сөп ити Кузьма Кузьмич эппитигэр бу манан тэрээ это бу бүгүҥҥү кэпсэтиинэн тэрээһиммит син биир бүппэт ыкса үлэлэһиэхпит уонна былаана бу нэдиэлэ кэлэр нэдиэлэҕэ былаанныыбыт дьэ ол кэпсэтиибитин онон туох ыҥырдахпытына да көхтөөх ылыыны эт онон көхтөөхтүк кытыаххыт диэн эрэнэбит мероприятие маннык круглый стол курдук тэрийиэхпит. Оннук тэрийэммит. Оннук тэрийэммит бары түмсүүлээх буолуохпутун наада. Бу үлэни сайдарын туһугар. Оччоҕуна бары кыайыылаах кыайыылаах буолуохпут, улуус, республика барыта билиэ, Нөмүгүбүт сайдарын туһугар бары үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Онно Алексей баҕа санаата кылгас, оннук, халайааччытын олох истэн иһэр. Аха, чэ сөп. Маннык аха, дьэ маннык үчүгэй үтүө кэпсэтии буолан ааспытыттан биһи олуһун диэн үөрэбит. Оччоҕуна былаан ылынарга көрсүһүөххэ диэри. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөххэйиҥ. Бүгүҥҥү ыалдьыттарга уонна истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ барҕа махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, харыстаныҥ, доруобай буолуҥ. Махтал. Аныгыскы нэдиэлэ көрсүөхпүт, түмсүөхпүт.